Nagari ti balikas apan nagbibingay iti ili ti San Quintin itinayuswat a farm intervention ken cash assistance distribution para kadagiti mannalon iti ili itangal daw. 689 registered farmers, pakiramanan ti 109 tobacco farmers, ken 205 livestock ken fisher folks, wenno pakabuklan nga 894 ti benepisyaryo manipod kadagiti innem a barangay iti ili. Water pumps, herbicide ken insecticides tinaawat dagiti registered farmers wenno dagiti agmulmula ti pagay, mais ken nateng. Idinto babae a baka tinaawat dagiti tobacco farmers ken amin dagiti 894 a benepisyaryo tinakaawat ti 3,400 pesos a cash assistance. Kung iti nangyari nga ID system tayo, iso day apo tinagibaysan mi nga may kanda isuda iso nga nairaman dagitoy at the fisher fox na, at the livestock na, kan dagiti regular farmer tayo. Kan dagiti tobacco farmer hanga nakapokus kanya data. Hanmat lang nga isuda kano ti tao ni Apo Diyos. Han lang iso ti anak niya Apo Diyos. Iso nga i-share damat at i-blessing. Dito yung nag-apoy ti pundo tayo ti RA 7171 from 22 to year 2022 and 2020. Nabingay ti duangal daw ti panagiwaras ti baka, itangal daw ken intun Lunes. Numan pay adantara ken ni Richard Abaka na irantamit a pagrubatan na tinaawat na. Tara na latay suna tapno adda pamartuatak pa iti paanak tapno da iti padakkelet nga pangkwak ti pamilya ka ma'am ta syempre kas may isa nga farmer kin adobing na nagbasbasa iti kolehiyo ay dakkel unay ma'am tano napaanak mi isuna mabalin mi nga ilako nga iso ti pangalami iti pagtandan kas kada pagpamerienda na ma'am kin amin-aminin nga pangkasapulan para ijayan iti mulami nga tabak. Iti LGU San Quintin nga dadaulan ti ama iti iglimi. Thank you so much Apo Mayor. Kastamit kadagiti amin nga Sanggunian Bayan nga dadaulwan na Apo Bise. Agyaman kami dito United Kanyami nga baka ken dadumapay nga naggapo iti RA 7171. Sapay ko mata amin nga pagkurkurangan ti tobacco farmers ket ingkay pay maadresan tapno iti kastad adupay ti mapartuat bing tabako. Alaksidan dagiti naawat da itangal daw imunan a naibanag iti infrastruktura ti pundo manipod ti RA 7171 excise tax iti ili. Dagay pang infra apo iso DJ farm to market road tayo adapay mat na ito dagitan ganda ito'y infra nga makuna dito solar pump irrigation system. So DJ apo may kandamot lang dagiti farmer kada barangay na iwarasan apo ti solar pump irrigation system. Numan pay pataod dagiti tobacco farmers ti pundo a naiwaras na iraman a benepisyaryo dagiti agmulmula ti pagay natengken mais dagiti fisher folks ken livestock. Ti bagamat laeng ti Department of Agriculture may isa nga suggest da gay kat nakita man nga pagsyatan so in consider ko. Kasi dagi da duma farmers namat lang ken tulong mi maten na kanyadan kay kakailian mi nga kwan nga fisher foxen. May sa ti mangalap ken agmulmula ti mais ken pagay ani Amador manipod barangay palang tinakaawat ti cash assistance ken farm intervention. Agyaman kami ma'am ta urenohang kaming tobacco farmers ket karaman kami ket pagyamanan mi unay ti amati ilit. Kada kami nga kalap padag aglaplapog babalin mi man gatang ti usarin mi mabalin nga fertilizer mabalin mo nga igatang ti agpayon mi ti naldaw-aldaw tay mabati san kami nga sufisyente datay masapulan mi nudad dumama dapat tayo panagkamtud mi no kasjay. Iti agdama 48.1 hectares tinamulaan ti tabako iti ili nalawlawang nga amang no maidasig iti kalabes. Pangyap ti mayor ang makapataod pa iti adupay apadanom para kadagiti mannalon. Nakita pa nga importante data danom nya. Danom siguro data to di may isang target tayo. Ayat adu tayo iti solar system nga danom ti bawat kwa tapno adado iti mabenepisyaran nya. Data to ti isang sarnote after dito nga nakita kami masakol iti danom
mausaryo iti talon nyo, mabalin yung tupay iti agalaga, iti baboy, kumpormeng animal, no at dadanom di bawat tig-igid iti talon tayo. So, hopefully, data ti may isang target ti sumarsarano ng administrasyon. Dito, sumarsarano maawat tayo. Kanta ito ti naging solar nga at natangke na tapno naging kaabay na kasla ag-sisiner danto. Okay? So hopefully makatulong kami iti data kaapo nga kakailian mi. Kiddaw dagiti opisyal ti Sangkintin at araknen ken paadwenda dagiti dingwen a baka ken mausar dagiti farm equipments a naiwaras gagem ti distribution a mapalag-an ken matulungan ni Manalon a madaan ti naprogreso nga apit. Jessica Boreta, Balitang Solid North.